Leikhyang zin Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode li welcome sāluishitda leiya. Ajala ithumna interesting sālāk kahai, kala ithumna theikhangayi chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsa. Aruihon hi ithumwui ngaleili yangkashebingna, kala ithumna kharewui eina ngasungrāshung kaji, kala aruihonlila ithumli threat akha sāda leida khalei issue hi leida leihaokida, ithum ajala chiwui maram chānphai sāngarumluishit khavai sāra. Ithumna theicha, aruihon hi ithum Tangkhul Nagawui ngalei hili Kukinaobing kapam hina ithumli shaikhutda khalei, shaikhut shonda khalei leihaokida, ithum katonga saikora hina ningkhariklāk eina burden leilaga ithum kathāsi do, khi sākaphāra do chi machukserda leira da khuiya. Ajala ithumna matailāk eina area khanina discuss sākhavai leida leiya. Ithum Tangkhul luiramli, Tangkhulnaobing hili, Tangkhul shanaobingna roles kachungkha khuilaga ithum chingri haikhavai, kala ngalei ngākkahaiwui, ngākmikahaiwui khararchan kachungkha leida lei. Aruila Tangkhul shanaobingna kachungkhala sāpapamda lei. Marakhali ithumna, ai, athum shanaobing sākharan thāda, paireklāk eina khuikahaila ngavai, kha shanaobing contribution hi kahaka kachungkha leida lei, chi acknowledge sāngaiya, kala shanaobingna khi sāpaida lei, khi mamei sākaphāra do kaji teomeikha aja ngasanrumngai, kala chimang machila, ithum Tangkhul Nagawui ngalei hili ithumna khararchan katheina, kala kashāla shāhaira, ithumwui ngalei hili Kukibingna rākapamna. Kha kaikhali athumna rāpamda khalei hi kachikathā relation eina kapam do kajila ithum aja theikhuingai, kala kathāda zatvā kaphāra, kala matailāk eina ajawui chānphai hili kathānabing eina kashurabing hi, ithum yaruibing hi kathāda leili do, kathāda phāakhava kashurabing, public eina kathānabing hi ngasunmeilaga, ithum hikathā conflict crisis atam hili ithum khokkha yangkha sālaga ithum yangkashibingli ithum yuikhuishapra do kaji hi aja maisaina ithum chānphai sāngarum khavai sāra. Chieina aja hi mathāmeida theikhuipai khavaida special sālāk eina guest khani rāngarummihaida leiya. Ani hi area hili subject, area hili matter hili theithangmeilāk kahai, theithangmeilāk kahaivana. Chieina anili introduce sāmika, ithum saikorana welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta Kuiramva Pemichon Tungshangnao, a hi Mapao Zingshowui eina kha ara Langdangli favailaga Langdangnao sālaga pamda leiya. A hi entrepreneur la akhana, kashok kazang theilāk kahai shanao akhana, chimang machila, arui arui Langdang Shanao Longwui president la, chairperson la sāhaora da leida khaleina. Chieina ithum society li kachungkha apong chungli contribute sālaga leida khalei akhana. Chonli kachungkha ningshira rāzangkhamiwui vang. Kakhane sāda Kuira AC Raising, social activist na. Iwui sholila kachungshi rāzanghaira, informative sālāk kahai, kala resourceful sālāk kahai Tangkhul yarkhokka akhana, ana Ringwuiwui einana. Chieina aja ani khani hiwui vang eina ithum chānphai kachungkha sākhuilaga theishing kakhui samphangra kaji shitkasang kachihān leida lei, ameilila kachungkha ningshi phongshokda lei, atam kasāng, kasak kachungkha leisāla Imphalwui eina kakāna, talk show hiwui vang mangda yang, ithum Tangkhulnaobingli concern leimihaokida, burden leihaokida, share sāngai iwui opinion theikhui mang hila da kāmida khaleina, chiwui vang ithum saikorana ningshi phongshokluishitda leiya. Ningshira, ara ishi kathumwui chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsa. Rimeikapta ina Kuiramva Pemichon, Achon chimsoida, Achon da address sāhaoga. Achon. Ada ithum free sālāk eina khararchan sāpai khavai, ina Achonli khangahān sāhaoga. Ina thang haophokli hāngkahai thāda, ithum shanaobingwui roles and responsibility apong kachungkha lei, kha hikathā conflict atam hili, khon kazā rot khamra rākashok atam chitharan ithum shanaoli ngakaozarlāka. Kala shanaobingna shoklaga ithumwui vang kanmikahai, apong kachungkhali pacify sāmikahai, ngākmihai kachungkha leipapamda leiya. Hikathā atamli kaikhana shanaobing da hithā shokda khalei kannalāklāk chila question la kha sāthuikahai. Or da ithumna ngasungkha, ngasungrarlākrala, shipaibing hili rot khamratli ithum khutlaila masingthei, ithum khi sālākra do kaji khangahān kachungkha leida leiya. Kha mi kaikhanava shanao mazangakhava ithum rai leilala, ithum conflict leilala, masākhuirarmana, ithum makapai thāhaowa chila opinion share sāpapamda lei. Chieina nawui theikhuili Achon, ithum shanaobingwui, matailāk eina ithum Tangkhul Naga context li, hikathā conflict rākashok tharan ithumwui roles bing, ithum sāran varanbing hi khi mamei kathāda theikhuili do chi share kha sāmilu. Ningshiya, hikathā khamathā atam khamiwui vang jiakha, matuingai sālala, ithum atam kala apam chi masamphangakha, shanaobing vang kasak kachungkha lei, kha aja hithāda hithā Sosowui talk show hili, ilila tamkhuimi khavai khami chiwui vang ringphā kachangkhatta. Khiwuivang khala jilaga, hi matuingailāk einala leisāpapamma, shanao akha sāda hikathā khon kazārot khamarat atam hili ithumwui kashap, sākashap jiakha ithum khutlai masingmana, kha chithāsālala achālakhawui eina ithumli mingpho akha mihaiya, i hi mapao zingsho kha ara hivak langtangli fuvai kha i hi Pukreila kajina. Ithumli yolla akha sāda ithumli Pukreila da, ithum shanao Tangkhul shanao hili Pukreila da futhuikahai, shimpankahai ithumbing hili chithāda mingpho akha mikahai hi, ithum hi hikathā khon kazār atamli chingri haikhavai, ithumna nganingkhammilaga, khu khani rai kasā atam chitharan, ithumna nganingkhammilaga, akuirang ngaroklaga, achālakhawui eina rāsai, chithāda zatrāsai. Ajala tākhameina, honkhameina, ithumli yangkashibingwui eina, ithumwui naongarā hi kanchok haosa jiakha, ithumwui apāngarāli ithumna yuingasaksa jiakha, Varivarana aman saklāk kahai ithumli khutlai akha thāda, ithumna naomei masingtheisālala, kazei masingtheisālala, Varivarana ithumli mikahai, aman saklāk kahai khutlai leikho, chiva ithumwui seihā, ithumwui tuihān, ithumna tui eina ngarar kapai, masāpaimara kajili yangkashibingli, ithumwui zārmei chi singlaga kahor thāda, ithumna tangkhamang chili, athumli ngatangshokkhui khavai, yangkashibing, rai rukyangbing rārāli jiakhava, yo, hiva shoihaora kho kaji atam tharan, ithumwui malung kaping chi, mayarnaona mavāzangrarki kaji apam, tukhuihaoki kaji apam chili ithumna nganingkashapwui pangshap hi Varivarana miya. Chiwuivang eina aja khisāda ithum Tangkhulnaobingna, ithum shanaobing hina, ithumwui yur ngalei hi ngatangkhui khavai pangshap maleimara khala kaji hi iva hāngngaiya. Ithumna khararchanla shāhaira, Shiruili 2009 li, ithumna yangkashiyabingwui pāng eina, ithumna chili seihā sālaga, Varivarawui tui pārumlaga, laa sāngarumlaga, matakhak eina yangkashibing chi shimānthuihaowa, zatthuihaowa. Kala Varivarana athumli ngatangkhuida, chiwui apam chiwui eina chihomihaowa. Ithumwui ngalei thāda ngatangkhuisa jiakha shokda khalei hi aja ithum chithāda, ithumwui atam, ithumwui singda khalei khutlai chi, ithumwui zārmei chi singlaga, ithumwui kashan, ithumwui sari da ara leihaira, ithumwui kazik, rikron kashan, kala ithum hithāda mi kathi kasārli, rai khavāli da sari langakhai khangaina ishi chithāda leihaira de. Ara hikathāwui rai sari, shipaina uniform kasang thāda kazat atam tharan, okay, yangkashibingna ithumli yangrālaga, ngachee kapai, kathir kapai, tharing kapai, ithumli masāzi kapai, ithumli mashao kapai, makap kapai, hikathā katonga hi, iva shanaoli pangshap kahak khalei, chieina yur ngatangkhuisa jiakha, ili hānglu jiakhava, ithum shanaobing masanamara, kala ithum shanaobing hina malungzanlaga pinglaga kazat atam tharanli, mayarnaobingna chili nganingkashapra kaji hi iva, chithāda iwui ning kathar eina hāngngai kala, ara i hi ina athang hānghura foothill wui Pukreila akha sāda ithum foothill area li leida khalei hi condition hi yangvāakha chotlāk eina leiya, ithumwui atamli shokhaiya rai papamma, 90s atamli, okay, ithumwui hipa hi, chonthang, aja sāda khalei hi rida kasā, ajamangna maningmana, chili pamda khalei chi kathā khalei jiakha mapi mapamla athumna, shanaobingna, khipā rāra, khipāna rākanra, tampakli kapambing chiva, pheikar kashok kha meitei leihaira, khanuk ngareiusa jiakha Mapao Zingtun, Zingsho, Hongman, chili leida khaleiya khabing chiva, kaphung avava mataklaga leida khaleina. Ashi ramli hi rāhaira kho jiakha ithumva chili phei mavākarsang phāluiki kajina. Kha khongnainala makanmiluirarki kajina, mangachonmirarlui. Chieina kachichā shikhana mapi mapamla, chithāda mayonlaga khalei atam chitharanli, kharewui chili ishi shanao akha thisanghaowa. Awui aming chi Shaikhapla da. Ana kathāda thisanghao khala jiakhava, ana lui vāzā khavāna. Aja Sinakeitheli kashok thāda athumla arihāva ni khani lui vāda leilakha khutlai kasingbing chi ya, napko bashi rālaga, yo, nathum khi sākazat lei chieina mamatuilu, akhon mashoklu da hānglaga, khai eina ngalāngda chili shāthat kahaina. Arihāvapa mathila sāzilaga a shim phāung kashapna. Chieina zingkum 80 years kākahaiya shanao akhala chili, athumna shanaola matheimana, ya, Kala mayarnaola matheimana rai sāra kajili, chithāda area chilila shokda lei. Ana hāngi chi, ayi china, nathumna rai sāra jiakha mayarnao, nathum khutlai kasingbing sāno, khisāda ili pāngkā khalei makālu da hāngi chi, kha manganāmimana chi aruihavana hāngda. Da chieina arui ithum ngashāra ko, ithum shanaobingna ngashāra ko kajipava, ara ithumwui khutlai chi, ithumwui pangshap chi ngasālaga vāsāyo, mui vāsāyo. Yeah. Hi sangkahai shanaola leipapam haira te. Ithum yangkashiwui pāngli. Chieina aja ithum shanaobingla masāzipaimana kajila maleimana. Mayarnao mangwui raila maningmana da khuiya iva. Hi ithum shanaola zangpapamma, chieina ithumwuilila rāshokpapamra. Kala thuikahai khararchan china, success kasā china ithum chāda aruila vāsa. Okay. Okay. Ningshira John, maisaina ithum shanaobingwui roles and responsibilities, conflict atamli, chimang chila example la set sālaga hāngkhami. Ringphāna ithumna matheisā khararchanla hāngkhami chiwui vang ningshiya. Matailāk eina hili realize sāngasakda khaleiva ithum shanaobing hila pingpanglākda leiya, mayarnao eina mangateida leimana, kajiwui sāran vāran kasā chitharan raichāla, hikathā conflict atam hili ithum roles chi khuiakhava, ithum khokha sālaga yuikhuishappai chi khararchan hāngmihaira. Ningshiya, John ina unghan rāsāluira, ara ishiwui question hi, amei Raisingli khangahān sāuga. Amei, social activist akha sāda apong kachungkhali participate la sā, observe la sāda leira, hishong chishongla kachungkhali partake sāda leihaokida. Ara ithumwui, archiwui otshot rāshokda khalei hi, apam kateilila. For example, achon thangcham meishi Lithan area lina, ara Sinakeithei area lila, khot kazar hi teomeikha shokphok haira. Nawui theikakhuili, aja situation hi kathāda khiwui eina rākashok, kathāda leida lei, kathāda zatvāmarao chi nawui analyze kasāli, kathāda theikhuidok chi rimeikapta hi, kha share sāmilu laga chiwui thili maron maronda zatvākhavai sāsa. Okay, rimeikapta Lithanli shokkahaiya, victim sākahaiya iramnao shimkhurbingli iwui solidarity midana. Kala Tangkhulwui volunteers bing, kala ava ngarābing, achon, acharva ngarābingna tuntun sansanda ima ramwui vangda nganingkāda kazatda khalei athumbing katongali da iwui salute sāngaidana. Ma, i conflict wui thāda expert changva maningmana kha aja hi katongawui, ithum katongana concern khalei area la sāthuihaokida. Kala iram ringwuiwuida teomeikha touch sāngai jihaokida i thāda kharāna jiya. Thāda Tao Sorinthanlila ningshi hokhami chiwui vang. Ma aja ithumwui shokda khalei khararchan hi, ma British wui atamwui eina, kala India na da, kala ithumwui constitution na da, Article 371C na da, hithāda, ithum kaphungnaona, tribal naona, da, kala chiwui tungli, ithum hi Vareshi mangluida, in the name of Vareshiwui aming eina da, hithāda, ishi, Khongzai ini shi ngasorā kahai hi atam kasāngkha hithāda rāpapam haira. Mai, khangazaina naoshinao akha, khararnao akha, khangama kaji hi naturally thāda ngaraichā kajibing chi ngamui, thāda yang. Kha rarkhamei, mature sākhamei panava, ai, mathāno, ai, chida. Thāda ishi Nagana da, Tangkhulna da, ithum mature sāmeikhar eina, Vareshinaona da kajiwui eina, pheokhami, chuikhamiwui ningchuk eina da, kala athumlila phaptākhavaiwui apong eina kachungkha hithāda ngasorā haira. Kha athumna da Vareshinaona kajiwui aming eina, kala ithum tribal nao akhana kajiwui aming eina advantage la kachungkha khuirāpapam haira. Kala ithumwuili da, acham kaphāwui disadvantage hi da. Yeah. Kachungkha leipapamna. Chieina aja ithumna Manipurli tribal chi two types of tribal kaji hi ithum rimeithuida ithum theingarumphokra. Okay. One is illegal migrants or immigrants, yang, akhana indigenous tribals. Da akha hina Khongzaina, yang, illegal migrants tribals hi athumna hi. Indigenous hina ithumna. Kha thāi jida da, for the 30 years suga hi athumna government wui da pai ithum kaphungnaowui tribal wui kaji hi benefit hi da athumna khuirāpapam haira. Kala ithumna da hili kateokha critical sāmeida yangkasang kaji hi ara darkar sāi. Example li Nagaland hili ithum Naganao ser papam. Brotherhood wui concept li ithum hithāda ot sāngarumla papamda lei. Thai jidana ishi Tangkhulnaona chili ngaredopai, pampai sādana, ithumli indigenous tribal akhawui rights hi katonga mamimana kajina, enjoy masāngasakmana kajina. Ithum ngasengsengda da. Whereas aja ithum Manipurwui Nagawui hiliva kathā khala jiakha, acham phānā kahai jini kayang. Athum illegal migrants wui tribals bing hili, hibing paina honda tribal kajiwui package bing hi athumbingna chungmeikharda khuithui kahai. Yang. China ara ithumna yangvāki kaji hi kakapida pai, tuikhamtuilida pai, ithum Manipurli two types of tribal lei kajipa hi ithum hi ngaruilik eina, sengtak eina haiphungra kajipa hi i rimeithuida hāngngai ji. Okay. Kakhaneli geopolitics hi ara ithumwui Naga apam hi nation nana, kala even international wui geopolitics nana thāda ngarā khamathāli ngayo yangkhangai thāda, yang. Thāda yangda khaleiya apamna ngasā kajina ithumwui apam yang. Example li ithumwui khu, khongnaibing yaosei, Nepal, Bangladesh, Myanmar kathā hi mangasāmla rai sāngarok se papamda lei. Da hilida aja mi kachungkhana external wui pāng zangi kaji hi kachungkha critics kachungkhana da, kala even proof vāshungda mi papamda lei. Da aja hiwui hili ithumna geopolitics hi ithum mathālāk eina ithum hi analyze kasā hida darkar sai. Kajipava aja Khongjai hili Napo hili kathāda si, India na kathāda shichinda lei kajipa hi. Aja Myanmar wui hili ithum PDA eina military junta wui hi ara US eina India nava hi democracy khi sākapai kaji Aung San Suu Kyi li support kasā. China na junta li support kasāna. Whereas ara ithum hili ithumli shichin khavai da India na Naganaoli shichin khavai sāi. Kha Naga hiva ithumna ngateida political agenda talk leida ithum level akhali khararchan sāda khalei. Kala ithumli in terms of thāda paisa otna negotiate masākapaiya miyurna kaji hi theikazakzak haokida ishi Nagali shichinna mashichinpai papamthura. Okay. Kakhaneli Meitei hida nationalism kachuiya miyurna. Da ashili da mashichinpai papammana. Kha India na shichinpaida khalei miyur hi khipākhala jiakha arui Khongjaibing hina. Chieina Khongjai eina anishi hiva hand and glove eina atam kasāngkha ot hi sārāhaira. Okay. Da hiwui vang eina aja achon ngarābingna khu apam kajida ithum nganingzatda khalei hi, hi khiwui vang eina Assam Rifle li kala India wui sipaibing hi kachangkhat jisi kajiya athum leiakha ithum secure sāki kajina. Kha athum kazatwui vang eina ithum mi khiwui vang eina hiyākha insecure sākahai. Thākha ara ithumna Khongjai Litanwui Khongjainao mangli mayangda ithum tāmeida ithum khamachuk hida phāki jihaida. Hili something mibingwui kala miyur kateibingwui, kazikabingwui apāngna zangkahai kha, hili athumna advantage khuikapai, upper hand khuikapai da kachungkha leihaoka. Right. Kajipa hida ithum makhamachuk masāpaimana. Chieina hi ithum hipa hida hi zanga kaji hi proof va ithum katongana da theikahaina. Meiteina Khongjai rāhaida sāpapamda lei. Da hili da Meiteina da shichinshonda khalei proxy war na, yang. O, India sipaina hithai, hithai kaji ithumna sāshonna, achon tangcham hida chi, achakum jaora mayang. Imphal date 28 August 2025 li, N Ashok Kumar, yang, Commissioner of Home hina, Ministry of Home li mikākahaina. Khongjai pashiwui, athumwui shuili leida khalei, KNO yang, KNO na, sorry, ina kaji, UPF yang, athumbingwui stipend wui vangda lakh, kaji, sorry, sorry, sorry. 31 lakhs, yang. Hi 31 crore 94 lakhs 800. Yang, hi achon tangcham sanction sāhaoda kaji Manipur wui Home Commissioner Secretary na, Ministry of Home Affairs li 2025 hili achākum cham hili da, chithāda Home Department li chihoka kahaina jina. Yang, da athumwui chithāda otsak chithāda lumda khalei akhana kajina. Ara chieina, ina hāngngai pava, ithumwui thuikahai Kuki eina mai, ithum Nagawui rai hili da hiwui impact hi khipāna yui, ishi Naganava, ishina mei chungmei thotte, ishina mi chungmei sāthatte kaji himang dana masākapaide. Da hiva hiva temporary wuina da. Rai hiya zingkum peida masāpaimara. Hiva India na da, or any kateina ra da intervention rāpunghaora. Chieina hiwui hi ithum thuklāk eina khamachukva darkar sāhaira kajiva hiya, iya hāngngaiya kajida, rai kaji, war kaji hida ithum masichin sāngaimana ya. Hi ithum conflict pa eina, okay, sikachin hina mashungmei. Khiwuivang da jiakha, Naga eina Khongjaiwui ngaleili ithum dispute maleimana. Yang, hiya Nagawui ngaleili athum rākapamna. Yang, athumna henhaida, athumna kapam ngalei, ithumna US li vāpamna, chiwui culture, chiwui ngasan chili ithum respect sāphungra. Kala ithumna Imphal li, Delhi li shim pharāpamna, owner pa chili ithum respect sāphungra. Kha beyond chiwuili matung makānda sāra jiakha, chiwui athishurda, ithumwui sākharan pa chi iva rimeithuida athumli economical ties kathā sāpai. Yang, athumli Imphal wui eina supply masāmara, hivākwui eina masāmara. Yang, okay, hi sākapai kachungkha lei. Kakhaneli sāphungra jida, quick notice kathā mira. Yang, nathumna ithum chingri eina ngasopamsa kaji hili. Okay. Mahengsengda atam kachida hithāda sāshon kaji eina ithum mangasopampaimara. Okay. Actually, thāda kha mai, chipa chi later part li rākhavai sāsa. Okay, arui, okay, ma ashum ithum khi sāsi do, sāpai do, chipa chi. Arui pana va situation, arui pa mang hithāda discuss sāsa. Arui nawui chi part chili khikhala points bing chi kupsanghaiakha ina akhang hāngchānhao kha. Athang nana teomeikhala hāngula, ina haophokli teokha hānghaira. Ithum Naga ngalei hili Khongjai rākapamna. Ithumna ngaleiwui akhavana. Chihaokida athumna rāpanda khalei ithum Tangkhul Nagawui ngalei sāhaokida, for example, ara, nawui kha, nawui ramwui example set sāhaoka. Na kapam hi advantage khuilaga. Aja shokda khalei hila Ringui ngaleili rākapamna. Khongjai hi. Ishi Ringui ngaleili rāpamda khaleina. Ithumna paova teomei kashai, khararchan kasālila hānga. Tax shānlaga, ithum hi kashakha vang rākapam kho kajiwui acknowledgement leilaga. Da chithā rāshokda khalei hi, ngalei akhavali matheimilākla. Athum sākhangai sālaga rāpamhaira, disturbances la kachungkha create sāshonda lei. Da hiwui situation hi kathāda khalei do, ara ngalei akhava pa eina rāpamda khaleibingwui relation hi kathāda leida khalei do jila. Kha theingaio kala hi, khiwui eina, khareli sāda zākahai chi, arui khiwui eina chi implement masālui do jipaila kha theingaio. Okay, okay. Ma, Dao Sorinthan hipa hi mi kachungkhanala thāda confuse sāi, kala yarui chānphei paliva phap matāngarokda kahāngla kachungkha leipapamma da. Iram Ringuiwui hi, inala atang iram amei kharar, atem mei singre, yang. Iram awunga inila discuss sā jina ji. Okay. Chieina documentation kathā chila kateowa reference hithāda kasāna. Mai British wui atamli, iram Ringui hi ngaleiva thāda kahakli zanga kaji hi mayonmara da khui. Hivak boundary tā kasā hi, arui Hongmanli, yang, Ngapao hivak pa hili thāda, Thavaili thāda tā kasāna, yang. Chieina ngalei hi ara atam chiliva sai khami, yang, tax chihaora mo, yang, tax khami, chieina shongfa khamathai, shongfa khaorei sākhamathā. Kaji atam chiliva gari eina mazatda. Apheina zatki jihaokida chi STO na British wui regime lina hi strict sālāk eina monitor kasā atamna chi. Chieina athumbing hi khu khuli zangpai khavai shongfa khaorei hi sāphungra kaji hiva thāda mandatory thāda leikahaina atam chili. Chieina iram hi katāda tāhao, Ringuiwui eina Mahadev hi sārāki kaji hiva, aruihon gari sāhaida matā kaji thāi, gari eina tangda pung khani, thāda pung akha makhai, thāda katapbinga pung khani zangda khalei jina hi. Mai arui akhamang Mahadev kaji hi, hila naramwui ngaleila? Chika. Mahadev hi, arui thāda hipa hi ithumwui traditional boundary hiva. apam aming hi Mahadev da hoida, ma, thāda chi rāta jila da thāda, na ramwui sāsākha theingai chieina. Hiva hiva, arui thāda Ngapao, o Thawai ithum khikha hithāda, khi sāhaoda chi, thāda hiva wui side va iramwui thāda zangsāra, chiva chi. Okay, please continue. Chieina chi, British wui atamli chithāda pangnak eina neihaoda iram mang hithāda ara sāraiwui atamla sāthuihao. Hi generation li arui iram awungawui, avāva, avova, grand grandson. Thāda awunga khamati pana aruina leilaga lei yang. Thāda athumwui atamli kharāna jin, thāda 90s, 15 or 10 kathāwui yang. Hi subject to correction yang. Okay. Hiwui maikhaili athum hi chithāda rākapamna. Thāda athum rākapam hi British na cho naram mangna shongfa hi mamathairarmara. Chieina, thāda athumli thāda shongfa mathaimilaga pamngasak sāsa. Like aruihon jiakha Nepali kathā ithum naram iramli pamkhangasakli khikha second thought maleila thāda khatharin malei pamkhangasak thāda. Chithāda, iramwui awunga, kala hangunnaobingna mayāmida, British na chithāda request sāhaoda, chi mayāmida khu hi Monom, Mulam, da yang, Shongphen, Mongkot Chepu, Yaolen, da khu mati hi, hi officially iramwui khamayā khuilaga, atam atamli, hokmisailaga, ya, chithāda khikha kharāna chi. Okay. Kala chiwui thili ara, asi mati, khu matina pharākasang jihaora. Officially iram ringwuiwui khamayāva makhui, kakhuisangva maningda, rāpamkahai iramwui leihali rāpamkahai ara chi Chalemphung. Athum hi, hithāda British wui regime lina hi yang, 1945. Chieina Monom, chieina, Ramlai Chingphei, Sangkhai. Da hi athum hithāda khu mati phangā hinava chithāda athumna pharāmaronlaga hithāda rākapam kasāna. Kha hi iram Tangkhulnaobing katongalila thāda theingasakngai kajiva, atam chiwui situation china thāda khikha sāda khamina. Kathāna ithumwui iramwui awunga hangunnaobing khararnaobingnala thangmeilāk eina Kuki eina 1993 wui Kuki eina Khongjai rai kasā atam chili, kaikhava yamhaora, kaikhava mili da yor, thāda misanglaga kaji atam tharanli iramna hiya ringwuiwui ram sāhaoda, khipākhali da mamipaimara nathum. Nathum khikha insecure kasā, kala nathumna zatkhangai leijiakha ithum khararchan sāsa. Da awungabing, hangunnaobingli hokhuilaga, i khararchan sālaga, athumnala mei, ithumna ramli chithāda pamrāphunga, chithāphunga chieina, ithum MOA akha sign sāhaosa. Da Khongjai eina Kukiwui rai atam chili athum ashina, iram awunga hangunnaobing eina chithāda sign kasāna chi. Naramli ithum kapamna, ara ithum situation hina mamathāthukida, ithum hanunghaoga, ithum zathaoga. Kha zatlomma, zaklen chi, Meitei tui eina kakapina, happiyo kajina chi. Zatlomma kha lomsangmilu, ithum naongarābing zatki sāhao, kala ngalei hi thāda leikasā hi ithumna rāchuikakhui, ithumna rākasem, hikathāwui hi leihaokida, hiva hiva nashina kha, lomsangmilu da December 11, 1993 li, before rai masārang kaji Irang conflict haophokra da. Chi, 1993 li, sign sākahaina chi. Kala after rai kup, thāda conflict chi kupkahaiwui thili, 2001 li April 11 li hithāda ngasopamlui jina chi, reaffirm sālui jina. Rai kupkahaiwui thili da, ithum naramwuili kapamna da athum hokkhuiungmilaga, awungabing, hangungnaobing phazā ngarumlaga, again sign sālui jina chi, ithum naramli kapamna, khi kasak kapai leilala thāda protection yangmingaroklaga hithāsei. Okay. Mangā ning Chi documents bing leiser fusla ma? Chi documents, white documents katonga leiser da kali. Okay. Yang. Chieina iramwui hi thāda ngalei hi atang chi khareliva Molam kaji apam hili iram ngalungwui sang akha da pamluisā kajina chi. Chieina aja hi Thawai, Thoyi kaji hili hiwui awunga hila iram Ringuiwui, Ringui Ngalungwowui sangna chili da awunga kasāda khaleina chi ya. Thāda chithāda khikha sākharāna, chieina iramwui hi ara katei maningmana, khare chili hankhuihaora. Agreement chi Chatom, atangwui chi kateo ngunai. Chatom rong sammihaodo chieina mayāngarokda sign sākahaiwui thili iram awunga hangungnaobingna da, cho iramnaobing hithāhaira kho, khaleibing mayāmpaimara, pheisā shokngarokra kho da. Pheisā hi ngasaiphok kahaina chi. Ya? Iramna rokhuihaora kajiwui eina. Kaji atam tharanli kula shidak eina jinika atam chili ithumwui ning thāda ngatei khangok jinika ishiwui yurwui khararnaobing kaikhana, ai, kathāda ithumwui ngatei hi ithumna lopaiki da. Chieina chikathā ot chi masāpailākmara. Kajiwui kathing hina yaokida, iram chi chithāda agreement sāmangmada, pheisā pava mamikada, thinghaokida chi, chiwui eina chithāda, hithāda zatrāda khaleina chi. Kha aruida awungabing Ringui jiakha athum thāda khayākashi, kala chiwui chili leipapamdana, kha atang nana kahāng thāda, khangahān thāda ithumna kharewui thāda zingkum zingkumli tax kathā, hok kathā milaga khi kasā pa chiva, aruirui zang kasāva masāthura chi pa chi ya. Kha documentation va rai chiwui eina before after kajiwui, where documentation pava chiya, khararnaobingna thangmeilāk eina, chikathā pa chi mathālāk eina hāngmihaina. Okay, phairamei. Ngai. Mathingrik eina history, nana facts quote sālaga hāngkhami chi ithum vang kannanai, kala chi khamataiya akhana. Kha ara tax hi mamilui kaji hi, Ringuinala mapolui jiakha, ashinala mamiluimada makhami jiakha, chikathāwui khararchan va khamalei do, ithumwui ngalei akhavana kaji acknowledge masālui kaji kathā leila athum hi. Ma hiwui practice pa hi aruirui phungda khalei amei kharar atemwui, atem Shimreiwui atamwui eina tax hi ngasāmkahai maningda. Kharewui awui grandfather bingwui atamwui eina da, thāda, chikathā chi kateowa chokchaira ngarok kahai. Kajiwui thāda iram mang maningda thāda katonga khukubing hila sāngda pamrā mamānhaokida. Khangazā thāda vāthui ngarok kahaiwui thāda. Leihaokida ara ithumwui atam pa hili khikha chiwui tax kathāwui pa chiva. Kharewui thāda maungthura. Kathāna i aruirui ithumwui khararnaobing hili da iya appreciate sāi. Thāda athumna where thangmeilāk eina documentation pa chiva. Tharā eina ithumli haimihai kasā chi. Athang ameina kahāng thālei ithum acham kaphāwui, nurse sāla lei chi chi. Ili ungtāda khalei sā sā. Ningshire, ithum nana critical sālāk eina analyze la sāmira, kala ngaleiwui issue leida khalei hi kathāna chi. Chung hāngmiramei. Ina unghānrāsili khalei question hi. Arina chonli, ara ithumwui situation leida khalei hi. Matailāk eina ara ithum shanaowui context eina akha khanila khangahānngaida leiya, khamataiya akhanava, arui arui ithumwui kathānabing eina, ithumwui public bing hi. Relation hi ithumna pao kashāli social media li katonga shitsangsa kaji maningmana. Kha khararchan kasāli, kala pao kashāli, mangasunla leida khalei thāda feel sāda lei. Ithum yaruibingna malung changlāk eina ithumwui kathānabingli kahon thāda katheida lei. Kathānabingna yaruiwui ningkachāng masāthulāk kajila khalei lei. Kha yarui kathānabingnala atam darkar kasā alungli or athum hotkhanāwui alung chili yaruina phap matāmithulāk kajila kachungkha question sāngarokda leiwo. Chieina ithum yaruiwui context li ranu or shanaowuibingwui context li ranu situation hi achonna kathāda theikhuili kala ithum yarui eina kathānabing kathāda ngasunkhuipaimeilaga ot sakngarumpaimeira do. Hikathāwui conflict atam hili kaji hi khangahān khangasakngaila chonli. Ringphāya, nawui question hi. Kachangkhatva ithum hi hiwui ngasunki kaji atam hila langhaina. Thakmeikharda ithum ja. Hikathā khararchan sālaga, hikathā rākha ithum kathāda ngasunkhuishi da. Ithum hi well prepared sālaga leisāki kaji atamna. Kha chithālala, khikha mathāmana, shokkahai chi shokkahaina da khuilaga arava, ithumna arui machukki kaji pava, ithumna theikhavāli yaruibingli, iva hithāda hāngngaiya. Kathāna akha hiva, iwui vangva hānglu jiakha shimkhurwui ava avā kathāna da. Ningkahak, thaona khalei, pangshap khalei, tui akhamang eina sāra kaji vision akhawui lungli ali yaruina kapangkā haokada ana, kathāda nao avawui kaphaning kathei thāda, athumna yaruibing chiwui kaphaning chi khi ningchāngda leili to, khi hānghangakha iwui naona shaingaira, hi hāngakha ishiva hi maningchāngmana kaji thāda kala shimkhur akha sāda ishiva hithāda zatvāra kajiwui theikakhui akhawui lung chili ithumna ringvā kashap thāda, kathānabing china chithāda thanshing eina yaruibing hili ngasunkhuilaga suikapai atamli nemkapai atamli nemda, kala ana chuikapai, akhak chuikapai atamli chuilaga saosai kaji atam chili ana kahāng nganākhavai, chiwui pangshap chi athumwuili leingasakngai ko. Okay. Khiwuivang khala jiakhava arava atam hi, hikathāwui atam hili marākha ithum chotki kaji, kala ithum hi, ithum khalatta phaptāyonki kaji atam rākahai dala. Chieina yaruinala machuklaga, sāngai sālala, sāngailāk sālala, ava avā china masālu, saosai kaji vaokashok akha maleiakhava, ot mangā chi mungshung kapai thāda ithumwuili lei. Chieina ithum hi atam kachida ngasunlaga, ithum hi ngatei ngateingarok lei, ishi Tangkhulva zingtun, zingsho, raiping, sampu, ishi sansā, hivak, raphei, ngatei ngateida ithumwui Tangkhulwui apam hi ngatei ngateida, zone zone ngateida leihaokida hipa hiva ithum mathālāk eina kathānabingli coordinate sālaga, Yeah. kachukmajārumlaga table akhali ngasanrumlaga ithum khararchan sārumsi kaja. Ot mangā hi kala ithumwui khangashik khangashangli phāmeikharda. Nawui theikhuili coordination vātda theikhuida khalei sāla arui hi. Vātda eina leida iva chi hāngngaiya. Okay. Khiwuivang khala jiakha khanuithotbingla, khararnaobingna sāngai kathā chi khi kaji makathei thāda aja ithum pukhangapa thāda social media li yangakha, khararnaobingna chukmajāda khalei chi khanuithotbingna khila khala da makathei thāda ithum hi phap matāla leikhangarok hi, iva tākhuingasakngai kala khanuithotbing hila emotion eina pa maningla, ithum machukda khalei chili kathāda sākhava ungshungpaimeira khala kaji athumli khayākshi respect hila milaga, kathānabing chilila, ithumna khayā mashilākla, zakshilāk eina social media lila kahāngla leipapamda leida khanganā atamli. Right. Kakapi chi ithumla mapākhangai. Kha awui sākathei chili ithumnala katom kapai leiakhava awui kathem khamathā kaji ithumna yonkhuilaga, alila yaruina kapangkakāna, ithumva democracy na. Yaruina vote sanglaga kakāna. Chieina awui sākathei akha khamathā chilila ithumna chili katom kālaga ngashikrumsi kajava phāmeikhara. Right, right. Achon nawui thākha theikakhuili kala nathum khararchan kasāli ishi shanaobing hi anytime ithum ishi shanaobingli darkar sāra kho, hikathā apamli hikathāli kaji tharan ithumwui response hi kathāda leimeimei da, shanaobing chang kazat kathā kha leilaga, ai, ithum darkar sāi kajiva ithum katonga shokra vai kaji kathā eina leilaga situation hi kathāda theikhuili to? Ishi shanaobing hi matakhak kahaiya, achonthang ara chiwui eina phungshang rāt lei, Kuki Pashi Assam Rifle kajili katongkha, chang, khipākha thāda shimwui eina mapammihaila katongkha shoklāk kaji kho, laga seihāla sākhui ji kho, ithum zatura kaji eina tang chili ya, to, kachichāwui zārmei makhaleibingla thāda kachichāwui khalei vaikhuiki kaji kachonla thāda athumla singngarumsei da. Chithāda zatlaga shokda khalei arui changa ili hānglu jiakha khokkha sāda lei kala response mingailāk eina. Okay. I vāga, iramwui volunteers kakapang atam tharan mi hi i vāra, i vāra, i kashui china jiakha shanaobing hi aruiva ning hi hakmeihai thāda theikharelakhava athumwui tui khangachee, mili mamatuishok kathei, thāda hikathā yaruili zangki kaji hi mai makashā, kala ngachee sā. Aruiva ina athang kashāli chili katābing chi shipaibingna phone eina tangda langkhun khakmi chi, zārmei eina tangdala yaptāmi chi, athumli thālala mangacheemana kajila. Chikathā shanaowui wuklungla zanghaira kajina wa. Chieina, ithum shanaobing hi ara response mathāda lei kho, right, ishi mathālāk eina leilei kho. Okay, ningshiya chon. Kala matailāk ishi shanaobingna, ishi yurna darkar kasā, ithum community na darkar kasāli anytime responsive sālai ila witness sāi, ishi shanaobing chungkha hokleoda keichao otno thāserlaga kashok chi, chi yurli leishiwui vang einana, ithum yurli leishiwui vang eina shānkhui, ishi shanaobing chithāda ever ready na, ser sāshonlapai chi expectation leidalei. Ningshiya Arjun ina unghanrā sālei gara amei Raisingli, arui chi khangarai question na kha in general pa eina, arui hāngkahai thāla, Yarui chungna question sāda khalei. Arui hi kathānabing eina yaruibing hi machāla mangsunla leida leila, trust deficit leida leila, leihaola chi question sāda lei. Mi kaikhana, ei, khamathā eina machuksa dala hāngda lei kha reality chila iya throw sāngaida khaleina. Arui hi, yaruibingna kathānabingwui eina nganāngai. Kha kathānabingna, yaruibingna nganākahai chi mahāngthu chieina kha, mahānglāk kaji kha, address kasā kathā vātkahai kha, or yaruibingli kathānabingna atam kapo chi, or kathānabingna sāngaida khalei chi, yaruina follow masākharar leida lei kha. Or maningakha, ai chālāk eina leida leiwei kaji kathā situation eina leida lei kha. Mi akha khaniwui interest eina ngateida kathei thai kha, yarui eina kathānabing chāda theilei kaji kathā eina theikhuili do, public and leaders bing arui arui situation hi kathā leili do amei. Mei, Dao Sorinthan, hiva hi, thāda ithumna katheilila, thāda kateokha gap khare thāda thei. Okay. Kha gap khareva maningmana. Arui thāda ithumwui transition period jihaorima, ya. Ithumwui kharewui, ithumwui practice bing hida makhamathā maningmana. Ima yurwui practice hida. Example li Tangkhul Naga Long kaji hi direct democracy na hi. Naram iramwui hangunnaobingna vote vākasangna. Naramwui hangunnaobing hiliva, nawui iwui sangwui mibing hina election sāda kahāng chiho kavāna china chi, ya. Da chithāda naram iramwui representative eina TNL hi election kasāna china. Thākhamei eina UNC hida Tangkhulwui nana ina chiho kakahaiya Presidential Council na machuk kazaklaga election vote namlaga kasāna china UNC hida. Thākhamei eina ANSAM hida chithā papam, Naga women hida, ithumwui Tangkhulwui context jiakha, TKS, TMNL, Tangkhul Shanao Long hida, hikathā papamna. Kala, khare ithumwui āwo āyiwui mathālāk kahaiva, Ringuiwui hangunnaona vaotā kahai kaji hiva binding sākahaina chi. Thāda saklāk kajina chi ya. Once chithā ko kajiwui shitkasang, respect, honor kasā chi. Ya. Chieina TNL kaji hiva ithum nganuilakhava TNL na, o, UNC kaji chi thāda. Once athumna verdict tākahai chi, athumna hithāra kaji hai chi, chieina zat papamna. Tangkhulwui face, Tangkhulwui azak hila TNL, TKS, Shanao Long, Nagawui azak hila chi papamna. Kala hi India nala makathei maningmana. Miyur kateibingnala kahaolāk kahaiya ithumwui system hi mathālāk da thei papam china chi. Right. Kha ajawui atam hili ithumwui social media wui platform. Ara mei ithumnala example li say TNL wui assembly, athumna athumwui ningkap eina masāmana, na athang ina kahāngda representative minganingbing katonga khuiwui rālaga assembly pamda khaleina. UNC wui assembly da UNC wui leaders bingna sākhangai ngai masāpaimana. TNL na, TKS na sākhangai masāpaimana. Awui representative bing katonga zatyurbing rālaga, khu khu rālaga chithāda, ngazeklaga chi executive, educate kasāna china chi. Chieina ara ina da hi thāda ishi, khanuithotbingli da saklāk eina khuingasak khangaiva ithumwui every village hi republic village na kaji chi china chi. Ya. Thāda uniqueness of Naga kaji hida, hiwui hida, hiwui system hi ithum, thāda ithumwui constitution, ithumwui social setup kathā hi mathālāk eina leiya kajiwui hi miyur kateina India wui constitution maleilānglaga ithumda, ithum khalattawui leida lei kaji chi thāda ya. Chieina chi hi ithum honor sāsa kajipa hi iva khanuithotbingli da chiya wuklung eina appeal sāngai. Okay. Kala at the same time, aja ithumwui Tangkhulwui, kala, yurwui kathānabingli da ma, ithumwui platform, ithumwui medium pa hi, ara ithumwui thot hi thāda, khareliva church li, khuiwui mic li akhashi vaosangngai kamiya haira. Kha ara ithumwui thotwui khangazeiwui athishurda, ithum social media, kala hikathāwui platform hili da, theingasak kapai, theikapaibing kajipa chiva, khava chithei phungra. Right. Ajawui mataimeithui kaji se, achon tangthui kahaiwui conflict hida chi papamma. Ithum longnaobingva, kathānbingva, WhatsApp group eina tangda mapāphāmada leida. Social media eina tangda mayangphāmada leida. Kha shimli kapam ithumbingnava chi yangpam athum mayongzatda leire, kapā mapāpamre. Kha thāda hi, kapida khaleibing katonga hi yaruibingva confuse sāpaihaoma hi. Yang? Yaruibing kapida khaleibing hiva against to longnao, longnao, longnao jihaowa. Chieina kaikhava example li mileage thāda ichāwui advantage akhawui vang or president pa chili mayangkatheiwui vang, mi pa chili mayangkatheiwui vang eina kakapida intention motive va ngateiser sāra jina chi. Kha thāda information ithumna phone singpamda khalei, ngarāng ngarāngda rātāda khalei khayang hiva, TNL wui, UNC wui example, DKS wui mayangthu, Shanaolongwui ya, mayangkhuithu. Kha kateibing mang chi information kasak kazā samphangda khalei kateiwui mang hao. Yaida chipa china ithum yaruibingli influence sāthuikahai thāda. Yang, thānthuikahai thāda, chi confuse sāngasakkahai kachungkha leipapam. Kha hi, chieina iwui kaphaningliva, hikathāwui situation matter hiliva, sakda kina mai, ara ithumwui khutda ithumwui, example li, nongmei akha dosei jiakha ara vāra example yang. Da, ara khutdai kaji hi ithumna, hi chimang maningda ithum, pak ithumwui khutdai hi media hida atam sāhaokida. Right. Example li longnaowui kathānabingna da, hikathāwui situation hiliva, katonga long, media bingli da chithei kapaiva maningmara, confidential kaji hina, mathāmeithui kaji pangshapna kajina, secret hina, hikathāwui situation hiliva. Kha theikapaibing, kala hiwui mongna kajibing hiva, a cup of tea. Arui kika, ithumwui media house li leida khalei admin bingli da, mangarum briefing sālaga athumbingna da, li da chithāda sāngasak kapai. Hikathā hiva, khikha sāngasakngaiya, ithumwui longwui kathānabingna da chipa chiva kha sāmingasakngaiya. Right. Kakhaneli ithumwui kapida khalei keypad viral bing hida. Ithum hida achon tangwui chi ithumna yangakha, Khongjainava national, international level li message hi ngateida zatthuihaira. Yang? Example li, Kamjong li mei chārmei singlaga peace rally kazat hi ithumli, iramwui khu, chāsat meithot mikhavai hithāda Tangkhulnaobingna, hithāda Naganaobingna attack rāsāhaira, kha sipaina khamda leida, English eina matui mamānda, caption kapi mamānda mida khaleina jina ji. Da, kateili chithāda ngayaothuihao. Kha chikathā pa chi counter masāmana jina ji. Litanwui da yanglu hi ithum minority na jihaoda, ithumli, Tangkhulnaobingna, Naganaobingna hithāda ithumwui shim mei rāthotmidana. Ashina thotda khalei chi kapkhuilaga. Thākha chipa chiliva ishiwui mibing hina counter masā ji. Kha ishi longnaoli mazāthuda kapiva paragraph hi ranranna kapisā pijitna ji. Right, ya? Right. Ishi khalatta. Ishi khalatta. Ma. Kha chi ithumwui pa hi ajava chi constructive criticism pa hiva, positive criticism hiva, ithumna miphungra. At the same time, ithumwui leaders bingna chiya nganāthei phungra kala, right, filter sāphungra. Okay. Kha ithumbingna da ishāvā hi mai leadership hiva UNC da pai, TNL, DKS, ups and down da kateokha pangkhamei da, kateokha weak sākhamei da. Example li, awui way of conduct leadership da ngateira. Akhava soft skill eina sākhangai, akhava kateokha da hyper, hikathāda ngavāsera jina ya. Da chieina ithumna hi, nana ina pailāk eina miwui mangāli, okathuiwui mangāli, iwui avāva chili majority da iwui kakasung khi leilākra. Ya? Thāda miwui mangāli hikathāwui atamli ithumna chakshilāk eina tui hāngmishapda ithum chili ithumwui kakasung maleimana kaji pa hi hāngngai. Kha da hili iva hi ithum sakmeida machukngasakngai. Example li, Naga Hoho hi khipāna sāshimānmi? India na sāshimānmi. Ya? NSF kathā hi vāshungda da shimānkhavai kachungkha sāi. Mararmana. Ya? Da ara Nagawui system hi Southern Nagawui jiakha UNC kathā hi kathāda kaingasakra. Ithumwui Tangkhulwui hi India na mathālāk eina thei na, kha da khongnainao mibing kateina thāda kachungkha kakahaona jina hi. TNL kathā hi kathāda kaingasaksi. TKS kathā hi kathāda kaingasaksi. Kaji pa hi ara ithumwui mibing, ya? Athum masāna marāpaimada ithumwui mibingli da shichinda khalei kachungkha zangda jina hi. Chieina ara ithumwui any information hi ithumbingda kateokha just pākhuilaga emotional eina mapāda. Right. Awui chi khiwui concept khili kharin do, kaji pa hi kateokha thāda ithum deep sāmeida kapā, authenticate kasālaga. Yeah. Ya hi, khamathāna hi chakasina kaji chi ithumna social media pana ithumli handle masāngasakda, ithum pana handle sākhavai kaji pa iva. Right. Ithum kasā darkar sāi kaji pa chi iva, okay, hāngngai chi. Ningshi yangmei aruina hāngda khalei chili ithumna arui arui shokda khalei hi relevant sālāk eina kala pragmatic sālāk kahai suggestions, advice kachungkha mida khalei ithum khuisang kachi sāsi chiva ithum chingmeila pai, kala ithum kathānabing eina kashurabing hi sungmeila pai da shitsange. Ningshinaira ishi ithum chānphai sālaga, naniwui vang eina ithum kachungkha theikhuire. Ngahun kahai akha deira na i akha. Arui same topic chili. Okay. Hi kateokha hi, china, ara yaruina expect sāda khaleiva. Tangkhul Naga Longna rai hi vaoki kajina, kaji, declare sāki kajina, kaji thāda me. Of course, emergency declare va sāhaira, mi khanā singlo kaji va, ya. Kha iwui kaphaningli achon thang Meiteina Khongjaiwui hi da ithum thāda phaningsei jina. COCOMI na war declare sāhaoda. Rai declare sāhaoda. Ara Khongjai vāshina va, ashili va khararchan masāmara chi. Thāda COCOMI li masāakha ashiwui leader khipāli sāhaora Meiteiwuili. Whereas Khongjai vākva, Kuki Inpi KSO kathā hi, khamachingva shanao thāda, tharmathengda kahai, conflict hili irang hili makazang thāda kapamna. ITLF COTU, ya, hikathāwui organization aming mati phangā thāda shichinlaga. Conflict hiwui vang mang semkhui. Oh, hiwui vang mang semkhuilaga, okay, chipana shikachinna jina chi. Right, right. Whereas, the okathuiwui thāda US wui thāda chipa pame. Trump da peace va vaoshon, laga Iran li ana bomb vāthāsang. Thāda hi example di vo. Chieina ithum hi longnaobing, peace kaji hiva thāda vaophungra. Ma. Kala masākapai leiphungakha sākharanbing china sāra. Chieina hikathā hi ithum hida diplomacy na jina ye. Chieina ithumwui ningliva kathāda hāngda. Longnaobingna chora da vaokatā hi ningkachāngna wo hi, ya. Kha hi, hiva yo ithum yaruibingna machukra, ya. Okay. Hiva khanukshing a ithum akhamava, ya, thāda rai hiva kashukhawuina, ithumwui ning makatun chi ithumwui shim example di khaleiwui Khongjaida mei thotmihaira, Chassad mei thotmihaira, ngasi shim mang eina kasā, government na kongyui eina kasemmihaira, mathāmeida, ya. Thāda hikathā hi thāda hunakhali thāda temporary wui ithumwui manglila, aruiwui malung kasā manglila mayangpaimara. Chieina hikathā pa hiva iwui kaphaningli chi, chikathā pa chi kha khamachuk phāra, kala sāra masāmara kaji hiva top secret chi, chieina thāda chi haiphungra. Kala hikathā hi confidential eina kahai hi ithum shitkasang hi. Akha shi, akhava ithumwui longnaowui kathānabingli, aja situation hili, okay, kahai darkar sāi, ithum one voice ya. Okay. Ithumwui hi darkar sāi kajipa ya. Ningshira mai, arui nana organization katei semkhuilaga hiwui vang mangda ot kasāwui chiwui example khami chi ithumwui shonglila practical sālāk eina machukvāpaida leiya, ithum apamlila replicate sāpaida lei da shitsanga. Kala ithumwui kathānabingli trust repose kasā kajipa hila important sālākla ningshi, naniwui manga eina ithum kachungkha i zangzangda, kachungkha nganākhui theikhui samphangda leiya. Ringphāira atamla vaira. Cheokida kupsang khavai sāsa, kupsangpaimei khavai pa hili, conclude sāpai khavai ina ara the way forward, amei Raising teomeikhala hāngsangra athangna teo hāngkha sālala, ara conclude sāpaimei pa, achon nana concluding remark hi nawui vang eina va, athang mi sao sākahai leilava hāngsangmilu, kha ara matailāk eina, ithum aja conflict shokda khalei, ithum way forward hi kathāda vāsi do, nana kathānabingli address sākhangaila, yaruili address sākhangaila, or specific sālāk eina shanaobingli address sākhangaila, kathāda zatvāngasakngai do, ithum kathāda zatvāsi do, chili base sālaga conclude kha sāmilu. Ara ithumna, ina thang kahāng thāda thuikahai chi thuikahaina zatvāki kaji atam paliva, ithum kathāna kapangkakā hi Vareli katheiya, malung kapinga, tamkakhuiya, theithangkhameiya, machukvā kashapa kaji ithum yangkazakzaklaga ithum khanuithotnala, thuirāda khalei mibingnala, ithumwui kathāna hi yangkazakzaklaga kapangkāsai kaji hi iva. Aja ithum shanaobingli runo, kala ithumwui thāda khararnaobingli runo, seihā sākhami eina ngasoda ithum hi semvāsai, kala ithumna ara athangwui chilina miss out sākahai akha pava, matailāk eina rārāda khalei atamliva iva, border li pamda khalei vang iva, yaruibingli burden khuingasakngai, khiwuivang khala jiakha ngalei hi, kali kathā, hikathā khon kazā rot khamarat rāshoksā kachangkha, thuikahai atamli shokkahai chithāda, horzakta rāshokluikha, ngaleipa chi ina thang miss out sāhaola Setangphung ngalei iram Khaorui area li Setangphung hi Kukina rāngpai thuikahaina. Kha chili shimla khani, no, makathumra leikasā chi kashamsera ka aram rāpamkha chi Meiteiwui atam hili, athum yamthuikahaimana. Chithādala rāngpaikhuikahaina. Chieina chivakwui border wui area leida khalei awo Suisana chili Hongmanli chifa sanghaidalei, hi eina tangda tāshung ko da athang amei Raisingnala kachungkha hānghaira, boundary tākasāna chu range chiva Sinakeithei, iram, Hongman, chili arui ana kahāng thāda shongfa akha track akha lei china chu Ukhrul direct phaopai khavai hiwui shong eina Hongman, iram, chithāda Zingtun da phaopai khavai shongfa chila ara British atamli kasemna. Khareli ithum nganuilaga thuithei, ara ngaphinser haira, rāyāmaka, kachangkhatta chieina yāmki china shongfa chieina. Ara Kukina rai sāhaosei vaosei kachieina Zingtun eina first rātā ko khareli, rākatā hi. Zingtunli rālaga seina khongkahaina, chili volunteers khamayonbingna theira haida, kala athum upai maleimada chithāda mi sāthat phunglaga, athum chi rai masāramda Zingtunwui eina sāda kapngaroklaga, ashi akhava ishina namphu eina kapthat haowa. Zingtunwui eina jiakha chon Mapao Zingtun, Mapao Zingtun, okay. Chiwui eina cross rāsā china rā Kangpokpiwui eina chang, chi shongwui area eina tālaga Saikul vak eina. Chithāda iramna Zingtun vakna kapthatkhui akhava chang, rai jiakha seina khongra da ishin theira kahai. Athum kharā chi, maningshi chi athumna rihaosi iram kachung thihaoki chi Zingtun, Mapao Zingtun hi. Chieina iramli ara cross haora da kharā eina athum hi, iram aram kaphungwui eina iram kaphung rāki chinda. Chiwui eina mathang mathang Hongmanda rāshumlaga hiva kaoki kachinda chi kaphung aren chi chang. Chieina ara chiwui kaphung aren china ithumwui border sāhaola area, vākatang ngasā kahaina. Awo Suisa kachifa chieina tangda. Chi zatpaida khaleina. Chieina ara iramli kharā atamliva, iram hili rai sāra da shim meithotra kachieinava Mapao Zingsholiva, athumli seihā kasā mangaina da leira chi athumna hāngi chi naramliva, mei mathot khavai, rai hi masāpai thāthāmana, muiyana, thāda tangmang khammaida, yangtālala ithum mik matheiramna kachieina haophokra khala da pungpaida athum chi chithālaga, kashumlaga Hongman vak chi shong thāda, shangthui kahaina chi, shipaibing chi chithāda ngalatda khaleina chieina. Ara ithumna ngalei hi kankhuisa khanuithotbing, kala rārāda khalei ithumwui generation hi mina athang kachungkha hānghaira, ngapaithuiserki jihaira, khuithuiserki jihaira, khi sāhaosi khala jiakha, ithum lairik ningsanglāk eina katamla darkar sāi, akhava kasā khaleila darkar sāi, athum, ina kashāda kha Kuki pashiva ithum yamkazatda miyur kho. Worshimli kaora jiakha, nathum lairik mathemkha akhava masākha, nathum pozāra kho, sām, zat maleisāmara kho, chieina nathum lairik matamkhuiakha, nathum akhava masākha, nathum chotra kho da avāvana hāngsanghaida athum lairik ningsanglāk eina tammi chi lairik hi athumwui vanga ngashun ngayā da ithumwui khanuithotla ningsangmeida awor tamkhuisa, khamathā kathāna, kakashunga, ithum kachichā ot aja i skill li nganingda lei, entrepreneur, iwui sākathei chi, ina aja yanglu, i chila kateo hāngvāngaiya, atam kashinakha, ithumwui han theishirai yangusai, theithuk thei, shakshi thei, tinli, ina lupā 200 eina khuikasā chi, aja Meiteili lupā 300 eina phungda thuihaira kho, 400 eina phungda thuihaira kho. Laga athum masamphangda, athumna aman saklala khuike da hānghaida athum chishong chiho thuihaira kho ishi. Khipākha atheila malingsangma kho. Ithumna shaida khalei hi tampak Imphal pan sākhaleoda, ithum ot masempaithura kho. Ithum hanshirai, theishirai yur katong hi tampak vakna har mazangna da demand leihaoda, athumwui chi ithumna shai, ithumwui chi tampak vakna shaida, ithum hi, hithāda exchange sāda khalei hi aja chothaowa. Khiwuivang, ithumwui chi shaiphaida athumna shaingaihaowa. Athumwui eina kakā hongkhameipa chi ithumna shaihaowa. Chiwuivang eina aja economy lila kachungkha sāsāhaira. Ithum ot kasābingla rālei sāhaosa jiakhava, ithum mapung phālāk eina hanshirai, theishirai masamphangrarthura. Ithum hi zat katang, kachot rāra khiwuivang, ithumwui ngalei pam hi ngachang makathuda vāsangki kaji, sāki kajila masāthura. Ithumna hikathā kachot kharā atamli, ithum khi sāsāsi, athum mathangmeilāk eina pheisā kazip sangsāhao kho, poppy kaini linglaga aja athumli ya, hiyākha pheisā kazip aja Tangkhulna ot masāngai ngaleiva hiri khaleilaga, athumwui chi shukhuilaga chi lingluida leidala, ithum Tangkhulnaobing chang, laga chi pālaga, khayitlaga pamda lei. Chieina ithumna machukki kajiva ithum shaikhavai zākhavaila thāda, ithum ngarānsangse raosese, lingsangse ithumwui shaise har makazang, kashai kashak hi shaisese, laga ithumla, mina demand leileida, mihaosese athumlila, aman sakmeida, organic sālāk kahai. Sākha ithum hi sinā lupā lanla darkar sānalaga ma, aja ithum khutlai singkha rai khangarar hi manglā yangkashili. Ithum sports line li zatkhala, laala sākha ningsang line kachichāwui sākathei chi sālaga chinala yuirase, iwui thāda. Khutlai akha sāda ithum ot mangā hila pheikar akhava yur hi theirase, kha ithumna sāngkhameili lumlao shilao thāda ithumwui, hi mei Ukhrul town hi ithum kapā khayong, ya. Thāda chungnaire, khanuithot shimānki jire kaji apong kachungkha eina rālaga ithum raivaose jiakha, aruiva khamang kazāli kathāda sosangsi. Ithumwui yarkhok kapingping chi kachili vāhao, yang pheithei pāngthei kakābingna rai chili mavāzangmarala. Kuingatok warning themkhaleibing china khamang kazābingli kathāda kaso vāra, chieina ithum hi ara rārāda khalei khanuithotbing, kala ithumwui avāvabing thāda khamathā yur akha semkakhuilaga chieina ithum ringvāse. Arui eina machukvaose kaji hi hāngngai, hina khanao sāda. Okay. Ningshinaira John nana kuplāk eina concluding remark li cover up sāserlaga matuimida ningshire. Ara Meiraisingnala arui kahāng chi ithumwui way forward, arui hiwui conflict pa hili base sālaga nanala conclude kha sāmilu. Okay. Way forward pa hi ma achaodanglaga Sinakeitheiwui, aruiruiwui grievances pa hila kateokha thāda, sure, hiwui privilege khuilaga thāda khi hāngngai atang. Okay. Sinakeitheiwui khararnao kaikharili ina kharzan sāda yang. Ashi hi arui hi Sinakeithei kathā, Leishan kathā hi, hi 25 Khongjai villages wui ngaremli pamda khalei khuna hi. Chieina ashina ningchāngmeithuida khalei hi state force hi darkar kasāna. Atang ngazek khangazek thāda, ithumwui center force hiva thrust division leihaokida. Ithumwui CSO wui kathānabing, MLA bing or MPs bingna da state force hi haimi khavai kaji hi ashi chi ningsānga. Okay. Kakhaneli Sinakeithei to Sirarakhong, Songphu hi 4x4 maningakha mazatpaimana. Kha kalikhada haophok kazang haosi kajiya. Ara Sinakeitheiwui eina ara chi Vaksanaptiwuili da khi kasā kha ashina yamshok kapai, kala ishina reinforcement zangkapai apam hi Songphu hi mang hi. Da chieina hi Songphu hi semhaosi kajiya, raiwui vangda, katei akha vangda, thāda katonga, ara chi vak shichin kapai akhana. Chieina Songphu hi important sāphunga. Songphu hi chang hiva, kasāmisi kajiva, phānāra kajipa chi ya. Kajipa any emergency kakhanang kakazā thāda, hi vak khuishokki kaji, sāhaokida hi, right, darkar sāphunga, Songphu kajipa chi ya. Kakathumali, Sinakeitheiwui eina Imphal kathā hi, Khongjai khu tharuk makānlaga kazatna hi. Ya. Chieina hi, hipa hili, security va arui changva state force na miya da hāngda lei. Kha thāda, khu chiakha makānda lei, atam makhamathā hili, security hi tight sāmeikharda. Ya. Athumwui safety measure pa hi khuimilaga, khikha sāmikhavai, improve sāmikhavai kajipa hi da ashi thāda chikathāpa hi, ashi da chi, Tangkhulwui kathānabingli da chi ngakhao pamda lei chi ya. Okay, okay. Chieina, ma, arui thāda way forward hi mai, ara ithumna ot mangā hi yarui katonga, aja hili ithumwui opinion na akha papamma, common interest, common vision, yang, hi, hikathā hina hi, yang. Da hili ning khanida maleingarokpaimana kha, atang ina kahāng thāda, ithumna, Litan chiwui khunao akha khani chili, amik khamathing eina emotional eina sāsi jiakha, Assam atangwui thāda Hongman kathā, Kuinam Kaishina kathei kathā mang maningda, Kangpokpi li da khu kachungkha leida lei, Tengnoupal, Churachandpur li da, yang. Hikathā hi ishi Tangkhulnao kachungkha leida lei, Naganao khu kachungkha leida lei, kathā hi Tangkhulwui interest masāngasakla, Nagawui interest sāngasakphalungra. Way forward vāki kaji hi. Ithum Tangkhulwui interest eina, emotional eina, sāshokhailaga Assam va jiakha ithumli kaphen kachungkha lei. Yang, chieina yangkakā chiakha ithumli da miyur kateibingna yangda lei. Chieina hiwui hi zatvāki kaji hi ithum, hiwui interest hi Nagawui interest eina. Akha sāsi jida, akha sāsi jida, chiva eina zatsei kajipa chi i rimeithuida hāngngai. Okay. Kakhaneli media house hi achuiwui atam hikathā hili mathukkhuilaga, ithum media leida khaleibing hili ithum mathālāk eina katom khami. Kakhaneli ithum kateina tangdala lingkapaiakha, aja hili ithum mathālāk eina lingkakā darkar sāi, Khongjai kathāwui media house hiya officially thāda tharuk shini Churachandpur li da Lamka li leida lei, ya. Ithumwuili va arui thāda Honda Taosorithanwui hi kateiwuili yangakha hithāda mapung kaphā vātda. Kha iramwui vang va, imaramwui vang hi thāda kachungkha kannada kahaiya, yang, hi medium a thāda hi platform akhana. Da chieina hikathā hi ithum CSO bingnala khutlai akha lokasang vang china ithumwui khutlai maningmana. Da hikathāpa hili da kateokha ithum machuklaga moral support or kachikathāwui eina hāngngachonmilaga strengthen sāpaira. Ithumwui media house eina ithumwui CSO leaders bing hi khokkha sāda sāvākhavai kajipa chi, national, international level li media khipā mameiwui tui khuida lei. Ajawui Government of Manipur Prime Minister na, Home Minister na, media kaji house kajipali a ngazikda lei. Kaji vāshungda ithum khayang darkar sāi. Yang, international, national level li kachikathā miyurbingna, kachikathābingli dominate sāda lei. Yang, thākha ithumna chili kathāda vāzangra kajipa hi media wui hi thāda, hi kachungkha hi ithum khikha improve sākapai leina, chieina hipa hi da ithum khikha sāsei kajipa hi hāngngai. Kakhaneli legal cell hi i leingasakngaiya, ya, chieina research team, legal cell cum research team kathā hi darkar sāi. Example li, achondang Meiteina Khongjai rai sāhaira, yamkahai kachungkha leina. Kha khareli yamkahaibing chida, yamhaira kajina. Akhamava final va government wui gazette li. Ya? Gazette office li khi khuina leisāra. Iram ringwuiwuina majipaimara. Gazette liva khu aming paina maina zangsepna. Chieina ajawui atam hiliva documentation hiva rongranwuina raiva hunna kawuina. Chieina documentation hi ithum mathālāk eina ningsanglāk eina sākhuira. Imayurva hiliva maningsangphalungmana, ithumwui oral culture eina rāhaokida kha ara document hina thāda final liva hi ngasāra chieina. Ara leida khalei khu achonthang Khongjaina Meiteiwui raili yamthuikahaiya khubing chi, chikathāda ngacheikhuira. Aja maungpam haora. Maningla. Thākha hi aruihon document mashungkhui kapaibing hi office li pamda khalei hila Meiteinaona. Arui changva ishili ngahānngaina. Ya. Hikathā atam hili documentation ngachei kapai, semkhui kapai, officer sākapai katonga chi, codified sākapaibing chi. Ajawui atam hili ithum documentation mathālāk eina manāphungki kaji, ya. Khu kayākha leilākda lei, Ukhrul, Tangkhulli, Senapatili, Ukhrulli kajipa chi Tamenglongli, ya. Laga thākha mayansangpaiki kaji, hikathāwui data hi mathālāk eina ithum collect sālaga kahai hi chieina legal cell cum arui khikha research team ya, activist bing kathā scholars bing kathāla kazangsak, lawyers bing kathāla kazangsak laga iya chi sāngasakngai. Kakathumali, committee think tank group hi leingasakngai. Khiwuivang khala jiakha ot hi haophokta haophok kazangngai kha Taosorinda. Nganangzai kha khamachuk atam mi masamphangmada. Pressure ya, thāda tension ya. Chieina think tank group hi leisei chieina ara ithumna athumpana decision khuiki kaji maningna. Kha athumna analyze sālui sāluilaga hithāda sāngasakngai ji, DNA wui phungwui, DKS wui phungwuibingli misanglaga athumnala chiwui chieina khuikapaira leisāra ji, ya. Eina ithumna think tank kaji eina athumli pangshap mihaosa kaji maningda kha different walk of life li leida khalei expertise kathāda situation hili relevant kasā, situation hili thāda shichinpaiki kaji, i resourceful sāki kaji mibing chi, chi identify sālaga think tank group pa hiva, chi leingasakngai kaji pa chi hāngngai. Chieina kaphangā pali ithumwui, atang aja ava ngarābing, achon ngarābing, achava ngarābingna every khu khu kajida zatda khalei hi phālāka, kathāda hi makasāda masākapai akhana. Kha kachangkhat government na intention sāphungra jiakha safe sāshaplākda, ya. Chieina hi ara hi ithum intelligent networking pa hi improve darkar sāi jina, ya. Ara Nagawui IAS officers bing kayākha leidana, MCS officers bing kayākha leidana, defense li kayākha officers kayākha leidana. Haiakha ithum intelligence hi, example li Khongjaiwui PMO office, Prime Minister wui office li kachi pamdana. The room akha china India wui nation akha hiwui khangatha khangayā policy chili leiserda khaleina da. Chieina, Home Minister wui, Home wuili ashi pamdana, ya. Defense wuili ashi pamdana. Secretariat li ashi pamdana. Chithāhaiakha ara ithumwui Tangkhulnaobing, ithumwui Nagawui IAS officers bing, MCS bing, or ngatei ngateida leida khalei army officers bing, police, IPS bing, hibing hili the right platform, athum posting kachi mameili makhai masāpaimara khala kaji pa hiva, hi ithum hiwui lobby advocacy hi ithum MLA bing, ithum MPs bing, along with CSO bing zanglaga sāmira chi. Chi kachungkha resourceful, ithumli kachungkha helpful sāra. Laga aruiruiwui situation hi kachangkhat hi ithumwui MLA bing, MP bingna sālāk kharan otna hi. Unified command hi mei arui changva ithumwui Chief Minister li mamiranga, Home Minister li mamiranga. Ya? Aruirui hi Unified Command hili officer meeting pamphungki kajina hi. Hi khiwuivang da kaji Unified Command na Assam Rifle da paiya, khikha CRPF da paiya, any police katonga khikha, khikha katonga hi hokhuilaga meeting pampaiya jina. Chieina shokda khalei Naganaona insecure sāda khalei, trust deficit leida khalei hi, hi khiwuivang da kaji pa hi, hi Unified Command li tāki kajina hi, ithumwui representative ithumwui minganingbing hina, matailāk eina hi masāpaimara kaji hi, hi sāpaiya, kala state wui bingli ithumwui MLA bing, ithumwui bing hina mathālāk eina ithum hāngsapai. Chi machinpaira. State force bing hi ithumwui MP bing hina mathālāk eina hāngkapaina chi ya. Da hikathāwui diplomacy hi ithum makasā masāpaimara kaji pa chi iva chi saklāk eina hāngngai. Kala naomeithuida ithumwui rai, or ithumwui critical hikathāwui situation, hikathāwui miyur akha eina akha yangkhangarok hiliva ithumwui secrecy maintain, ya. Hi kala policy akhana ngatangkhuira. Ithum bomb kahak akha china nongmei khamathāda darkar sāi, khutlai khamathāda darkar sāi. Kha china ngatangkhuiki kaji maningmana. Chieina ithum policy eina, ithumwui secret, ithum hikathā hi maintain sāphungra. Kala ajawui atam hili ithumwui voice akha, ya, akhon akha ngasāphungra. Azak akha ngasāphungra. Chieina difference ithum ot ngatei ngateida leida khalei, otpam ngatei ngatei, firm ngatei ngateida pamda khalei, ithumbing katonga hi Varena nali ili, aja ima yurli, Nagali seba sākhavai vang privilege, opportunity khamina da khuilaga, media fraternity ot sāda khaleibingna, longnaona kahāng chimang maningla, iwui profession hina ima yurli khi ngachonpai. Lawyers bingnala, social workers bingnala, entrepreneurs bingnala, ithum lan eina ngachonpai, ya. Da hithāda yaronnaobing, yarkhokabingna, awui yang, awui expertise eina, hithāda hi Varena kala yurna aja nali opportunity, privilege hakmeithuida mida khalei atam hili ithum mathālāk eina ithum contribution ichichāwui sākatei chi sālaga nawui iwui thotli ima yur hi yorkazā mangasāhaida nganingkakhui, ngatangkakhui chili ithum sāruk khuisersa kaji chi, ramnaobing katongali pokhangaina. Okay. Ningshi. Ningshira, neongaira. sāranbing kala sākapaibing sāphalungki kaji kachungkha point out sālaga conclude sāmikahai chi ningshinairāmei. Aja Kuiramva Pemchon Tungshaona, Kuira AC Raising, nani rākazao manga eina ithum Tangkhulnaobingna theikhangai theikharā kachungkha theingasak haira, ningshiya. Hithāda ithumna society na community na darkar kasā chitharan, nathumwui expertise, nathum experience, opinion hithā share sāmimi chilo kaji chi khanao sāda amachan sangngaina kala nanina sāda khalei saikora mangā vāmeiranu kaji best wishes khami eina ngasoda ningshi haira chi hāngluishitda leiya. Ningshi. Kala aja episode yangmikahaiya yarui saikoralila ningshi kachungkha phongshokda leiya. Aja ithumna detail sālāk eina ithum situation hi analyze sālaga kala matailāk eina ithum shanaobingnala kathāda role khuili khi sāpai, kathā sākaphāra kajila zang, kala ithumwui kathānabing, ithumwui public bing, yaruibingnala kathāda sāvākha ithum akha sāda community akhawui issue ngasālaga, group wui issue mangasāla, ithum akha sālaga ajawui conflict hi ithumwui khayākā kapai, kala ithumwui vang phākhamei eina vākupsangpaini khala kaji ithum thālāk eina chānphai sāngarumhaira. Ithum kachungkha shānkhuihaira, tamkhui shikhuihaira da shitsanga, mai ajali opinion share rāsāda khalei ithumwui personal opinion na, ithum hi eina zatna phalungra, ithumwui sālu chila kahāng maningmana, kha ithumna shokda khalei situation hi theikhui shikhuida khalei hi yaruili hithāda lei kho, ithum hithā theikhui kho kaji share kasāna kaji hi reiterate sāngaiya. Arui share sāhaida khaleili ithum yaruibingnala, ithum kathānabingnala khuikapaila kachungkha zanglākda lei kajila hāngsangngaida lei. Matailāk eina aja ithumwui shokda khalei hi strategic sālāk kahai, kannalāk kahai, kala ithumwui thotchanli president akha sāda, o, hithāda shok kho kaji khamathā eina haikapai akha ngasāshap khavai chi ithumna machuk zakzaklaga step hi khuirali kaji hi machān sāngaida lei. Ithum hi malung vātda maringphāthuwa da ithumwui ngalāngda kashakawui emotion chinla masāphaphang sāngaimana. Kala chili hailāklaga chimang machila ithum atam khuifasā, atam khuifasā da atamla khuishonla machikapai atamla thāda leiya. Anything, anytime rāshok kapai thādala theida lei kho. Chieina ithumwui kathānabing ranu, ithumwui public bing ranu, ngasunkhuisa, khanuithot ranu, khararthot ranu, ithum hikathā atam hili athang khangda da yangkashibingna ithumli kaitek khavai elements kachungkha chihosanglaga ithumli sāda khalei ngasāsāpaiya. Chiwui vang eina ithum hikathāli matailāk eina ithum kathānabing step up sāngasakngaiya. Hikathā atam hiwui vang, hikathā conflict atam hili challenges khalei atam hiwui vang da kathānva kapang kasangna da shānkhui. Chiwui vang eina ithum kathānabing, kathānvabing step up sāmilaga masāda leimana kaji maningmana. Kha yaruina nathumli extra chungmeida expect sāhaowa, demand sāhaowa, darkar sāhaowa kajiwui situation khalei thāda theida lei. Chieina shokmilaga yaruina, of course, hikathā atam hili athang hāngkahai thāda secrecy la maintain sāphalungra, katonga phongkapai maningmana, kha yaruina theiranbing kala hithāda ngawunlop eina leida khalei atam hili yaruili theingasakpai, theikhangayibing chiva address kasā darkar sā kho da kathānabinglila appeal sāngaiya. Ithum meeting sāda lei, ithumna phākhavai sāda lei chimang eina machila yaruina theiranbing chi hāngsi chiva mai katonga satisfied masārarsālapaiya, kha ithumwui to a certain level ithumla mayangda yaruibingnala machukkhuilaga mathāmeida ngasunkhui kapai apong leimaraowa da machān sāngaiya. Chieina ithum kathānabingla sakmeida thukmeida machukmilaga yaruina khiwui vang eina ngawunlop khala yang chi chi machukmilaga sāmilu chi chi request sāngaiya. Yaruibingnala kathānabingli hikathā atam hili ishi eina ishi ngakhun katā, ishi eina ishi zakshi kahāng mang sāngasakhaila criticism mingaila positive sālāk eina milaga, ithum kathānabingnala manganāshihaila khuikapai eina hānglaga ithum kathānabingli mathāmeida ithumna pangshap chi sangmilaga sāshap khavai chi chila hāngsāngaiya. Hikathā atam hili kachichāwui role ngareolaga, ithum katongawui issue akha sāda khuilaga sākhuisa, kala ithum katonga phākhavai vang sākhuisa chi chi hāngsang khangaina. Ningshihaira ithum volunteers bing, ithum ava ngarābing, kala matailāk eina conflict shokda khalei apambingliva chotchanglāk eina sheba sālaga leida lei. Ningshi kachangkhat eina nathum khaleiwui vang eina ithum ninglum kho, nathumwui sāda khalei saikora yangpangshapla, kala nathumwui resources darkar sāda khalei saikorala chungmeida samphanglaga sheba sāvāranu chi chi hāngkhangaina. Kathānabing nathumlila thangmet chungmeida sangmilaga thāntheimiranu, yaruibingnala ithumwui sāshap pangshap chi, sākashap chi khuishoklaga ithum saikora khokhayang kasālaga ithumwui conflict hi chālāk eina ithum phākhavai vang kupsāranu chi khanao sāda machān sāngaina. Ithum saikorali ningshihaira. Next episode li samphangserluishitsa.